Falá na telefone sim, mas sem arranjar mais despesa. Faze rende cada segundo de bu converso e cada centavo de bu saldo. Usar Botem Mais para falar para tudo ilha. Faturação para segundo é paga preço justo. Fala mais barato com faturação ao segundo de Tem Mais. Tem Mais, porque você merece mais. Só mata o tempo filho pa bu criar. Só mata o tempo filho pa bu dar cume. A mi já que nossas meio já mora ali pa ser de bom. Só mata o tempo filho pa bu criar. Só mata o tempo filho pa bu dar cume. A mi já que nossas meio já mora ali pa ser de bom. Já vou banhar, já vou fazer o filho somar, já vou ensinar. Anda na boa cultura, na buraca, já aprende, toca, canta, escreve. Eia, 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 batuta dentro de mim. Eia, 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 batuta dentro de mim. Bauntasse no rincão da casa E mais gente mas quando cá tem Trago também tá bem na ponta E quando vira soro está vaso De repente resolve bem Carro que tem toma burro Somado são pino na casa grande Que era batuco de nasce bom Toma pano na mocinha quente no da taberna. Pai, Filho, Espírito Santo, tá leva amor na terra santa, pede Deus para ajudando, pede Jesus para acompanhando, para lá casa e a mita freira na calheta, São Miguel, ninguém, pela benção. Dentro de mim, batuco, que não sonha, bota raiz, para sabe, quem tem conversa, não canta, panta língua, espírito, lá, pantara, minha querida, suco de mocinho. Eia, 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 batuco, dentro de mim. Eia, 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 batuco, dentro de mim. Nós chamamos lá no Pantava. Nós chamamos na Segome. Nós chamamos na Mita Freire. Eia, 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 batuco dentro de mim. Nós chamamos lá no Pantava. Nós chamamos na Segome. Nós chamamos na Mita Freire. Antônio Dentidor, de Guinti, Panem, Poncha Beta. Nós chamamos na Segome. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Na, na, na. Oh, yeah, rinkada nbatxada fazenda Na kasa kumpadri Toti E da-m grogu ti ki N deta na txon Papes pa nho Santiagu N da rinkada nbatxada fazenda Na kasa kumpadri Toti E da-m grogu ti ki N deta na txon Ah, kumpadri Kel-li ka ta faseba Tenpu di nho Oxi mantega kre ka kre sai. Ma tanbe es noti li faze un tenpural kre es pantan leti ki leti ka durmi. Nhaba! Nhaba! Oi nhaba! Trazen agu pa poi na leti li. Abo ke leti li ya sai mantega? Ka sai ma nta poi agu ta ta djuta mas faxi. Ai, toma. Awa, Pedru. Kuzê? Awa ta poi agu na leti, o leti logu. Oh, nhaba, kala boka. Awa ta intende kuza di leti. Ah, deta. Bon, sabi so monton di jintis riklama ma leti sa ta sai muntu leti. Eli fla jintis pa ranja ses baka nton pa tra ses leti. Algen ki ta kunpra é mutu xatu. Ba, toma li bu tra mantega. Nhaba, abo ni Maria? Maria ta na kintal ta da volta. E, Maria ka tra pai pa da baka inda? Inda nau. Txoman ela. O Maria! Maria! O Maria! Dja N pui. Disponde bu pai la. É ku se. É ka ku ze no, é ku es. Abo ka sta pronta ku se, minina? Pamodi, papai? Abo ka atrapaia pa da baka inda? N tava la kintal na la volta. Ka ten boi ki ten anda, bai atrapaia faxi. É ti ki baka kume kel un grandi skora na txon? Dja N bai. Odja mo ke sta. Opa! Isu ka sta bunitu, ka sta bunitu, ka sta bunitu! Nhaba, toma kudadu na patileti. Onton diada di Josefa, oxi pa kumpadri Ntoni. Ka bu fadiga. Bon. Dexa li N ta djobe. Ai, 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 ah, rapazinho vai tentar. Ai, ai, ah, rapazinho, rapazinho vai tentar. Rapazinho fala ku Maria. Maria! Maria kre-m, Maria. Rapasinhu, N ka ta kre-u nau. Ami sta mutu pikinoti. Si nha mai da konta, ta sota-m. Si nha pai sabe, go ta da-m na pédra. Ê, Maria, bo kanta-nu ku te. Ami sta mininu di 14 anu. Ê, Maria, bo ku 14, mi ku 15, faze konta kantu dja bira. Si ka dja fase 29, si ka ta txiga, dja fase txiga. Na, rapasinhu, N ka ta kre-u nau. Ami sta mutu pikinoti. Ai, mininu di 14 anu, su panha ku pon riba mundu. Pa N fika riba mundu N ta pati-pati? Kusé ki N ta fase ku nha korpu? Kusé ki N ta fase ku nha boita? Na ora pa sinhu ka un tenta. Obi li, Maria, ami N ten 12 kuarta simentera, N ten dos djunta boi, ami un fidju di nha mai, abo bu sabe, nha mai ku nha pai, bu konxe-s, bu sabe mo kes txoma. Ave Maria, abo tudu kel e boita tene pa mara mi so? Maria, se pa boita, ka bu preokupa, N ta djuda-u faze tudu kusa, Maria. Aian, kel-li é sô na óra konkista ki nhos ta fla. Ó ki nhos konsigi ke ki nhos krê, nada más nhos ka ta djuda forsa. Má Maria, djo ben dentu nha rostu li si N ta parse ku arkin ki ta konta mintira. Na mi kel-li gó N ka ta intende. Má bu krê intende? N krê intende gó. Maria, Su krê intende, no ba la dentu kel padrueru la. N ta fla su intende ma é gósi li. Na, nu bai nton, ba fase-m intende pamodi ami N ka ta intende. Nu bai, Maria, nu bai. Antonino brinka ku minina, es ba kai riba di kama. Minina fla, Oh, mos kel-li é ka brinkadera. Nhaba! Nhaba! Oi ali! A mamãe ka ben di trabalho ainda? Inda não. Odja sai, odja mininu, como sa ta tardi. Chama ba djobe. Hehe. Olha ka ta pronto. Ave Maria, ninguém tem mira pa cima, pa sem entende que demais. Ave Maria. Daí ki si ba pa undi ki Maria dja mete? Pera si ben djobe-l pa ke kóli. Maria! Ô Maria! Ale dja soma, ale ku telu la. Pera si ben Ale Maria dja soma, ale ku telu la ta ben. Dja soma? Aia. Ora si ben, nho trouxe konta mi só na undi ki staba. Dexa si mas pa mi sta ku xintidu mé. Ka sta bunitu, ka sta bunitu, ka sta bunitu. Ma Maria, awa ki ka sta paia ku atra rais kunpridu ku ka ta ben di kel manera li. Mamai, bu staba na trapadja? Bu staba na trapadja? Obi li, bu tene un kor muntu tranbadu. N sa ta diskunfia di bo, bu ntende-m? Mamai, nha dexa di seka mi, nha N ten nha lankankulan. Dja bu ten bu lankankulan? Si bu ka tene nada, diskulpa-m. Ka tene nada, modi. Ti si ki N fla, su ka ten pa diskulpa-m. Ale dja txiga. E fla ma e staba na trapadja. Na trapadja nen sedu. Aia. Nhaba, nhaba, nhaba toma kuidadu ku mininu fémia, nhaba. Pamodi mininu fémia Ka ta dadu nen un xansi di xansi, ya bai? Dja N fla bo ka faria bo mi sta ku xintidu ne Kuidadu. Rapariguinhas. Ah, Maria, trapadja te es ora. É pa Deus, di sta so na trabadju. Santiago me sabe dja lembra tempo antigo Masala badja guitarra Novidade dja ntende pa leba la na rubera Mocinhos djunta un contau Manhã Santiago me sabe Soris dja vazam Gabu toma na cabeça Dja xinta N gosta N discansa Pa N pode badja rubera Mocinhos nu bai Manhã Santiago me sabe Dja lembra tempo antigo Masala badja guitarra Novidade dja ntende pa leba. Bon, nha, pera un bati ora ta kumpadri Jon la, ma bo kon kusinha tabaku pa ntxera bo nka ten nada di txera. Ta bon. Bon, nton Jon nton ti logu. Ti logu, leba la un gorbadju. Na kantu ki mi era mininu, pa panhaba patxa na Kel mininu li ka sta ben. Kel mininu li sta mutu prigu. É. Então, rapaz, Deus ajuda-u, Deus abençoa-u. Sta tudu dretu? Mo ki sta pa la? La na kasa sta tudu bon? Exatamente. Então, da bu mai mantenha, tá bom? Até logo. Exatamente. Oh, Cristo tá cansado. Ali, Deus. Deus ajuda-u. Sta tudu dretu? Não, sta tudu bom? Deus mantenha. Então, tira pó, tá bom? É, é verdade. Esse que é filho pobre, ninguém. Esse que é filho pobre, ninguém. Txiga noti, nha genti ta dan kudadu. Pai ku txundi badja fula riba djon da kruz nha genti. Ora ki ndeta, txundu ta mordem, kabiu ta sukudim. Purki nha ta txuputin, é ka nada paxenxa na mundu. Esse que é filho pobre, ninguém. Txiga noti, nha genti ta dan kudadu. Pai ku txundi badja fula riba djon da kruz nha genti. Ora ki ndeta, txundu ta mordem, kabiu ta sukudim. Purki nha ta txuputin, é ka nada paxenxa na mundu. Esse que é filho pobre, ninguém. Dja dan gana tra rea ku pa batata. Dja dan gana tra rea ku pa mandioca. Dja dan gana rinka kana pa mastila mocinhos. Bom fasi grogu. Dja dan gana tra rea ku pa batata. Dja dan gana tra rea ku pa mandioca. Oh, compadre! Eh, compadre! Senhor! Nhu txega! Bo ki nhu sta? Nu sta dretu. Sta tudu dretu? Sta tudu bon, kumpadri. Anho so na trabadju? E, so na tareia, kumpadri. E, kumpadri, anho. Tarega manenti. Anho Ota seku. Anho es delinhu karega, kumpadri. Kumpadri, mo ki N tareia, kumpadri? Anho ota sta tudu seku. E, sais dia na praia, na tra korta di un bidon ki nha fidja manda-m di stranjeru, ki na tinda N ka konsigi tra-l. Sais dia pa tra un bidon? E, sais dia, kumpadri. Inda sugunda-fera N torna ba sedu palmanha pa N ba buska. Bon, tanbe kel-li ka N ka ta preokupa ku el. Ainda ben ki N ka ten ninhun algen inbarkadu, pamodi mi dja N ka ten ke paxénxa li. Eh, kumpadri, kansera, kumpadri. Nha obi li. Óras ki nha filha kunpra kusa ki pô na bidon ki manda-m, Sin. torna paga dispaxu. Sin. Ku kel volta ki N ta da na praia pa N ba tra kel bidon, ta da más 5 bidon xeiu di kusa di stranjeru. Kel-li ka ta konpensa, ka ta konpensa. Ka konpensa, kumpadri. Pamodi N ta fla nho klaru, I N ten muita das ves N ten dor di nos imigranti, kunpadri. Pamodi, kunpadri? Pamodi es ta trabadja txeu pa nos tera, ma muita das ves es ka ten rikonpensa na se tera. Kunpadri, kuazi dja N pensa larga-l la, kunpadri. É ki pur ves ta atxa imigranti ku monti kusa ki pode manda pa nos tera ki ta midjoraba nos vida, ma es ka ta kansa ses vida pamodi Por vezes kusa ta fika ma karu di ke di ke ke ta kumpra la. Tem fla nho? Ta fika mutu mas karu kumpadri. Não, kumpadri, nta fla nho, nta fla nho un kusa klaru. Isu ka ta bunitu, ka ta bunitu, ka ta bunitu. Não, ka ta bunitu não. Ka ta não. Ka ta não. Ma nho obi li, nka ben pa isu, kumpadri. Nho tem fla nton. Mesmu ku un pitada tabaku, pa un ka ten nada txera na kasa. Kumpadri, nho keli ka nada, kumpadri. Nho, nho sta omi, omi di regadiu. Não, mi sama nho. Nka ta faia tabaku. A nho nunka nho ka faia. Não. Pamo nho, ami sen tabaku N ka ta konsigi fase nada. Si gomi ta katxera, gomi ta ganha un lorinhu, gomi ta bastura. Ah, ken ta leba, N ta leba, N ta leba. Nho ta toma un groginhu, kunpadri? Si N ta toma, kunpadri. Si é fasedu pa ta toma, si ka kredu pa tomadu, é so pa ka fasedu. Sima ta fladu, Son Mateus primeru é teu. Mana. Compadre. Cana, cana, compadre. Cana, cana. Ah, sim. Ah, Globo. Globo. Ah, aquele que é coisa de terra, pô. Isso bem. No situação Tá difícil. tá difícil. Como o mundo tá ficando muito, sabe? Que razão de gota a gota ali, caro que eu tô na cabarato. Nunca que ainda consegui pôr, compadre. Gota, gota. Gota, gota. A custa de modernimento de outra hora, que tá muito pai, sabe, compadre? Não, tá claro, tá de ter rendimento, agora vai pagar tio, compadre. Mas eu tenho nota, nhó. Vamos, e, sim, ele deve estar com dinheiro. Agora não tá limpo, tá de que não, não rega tradicional ali. Não tá tendo. Oi, conquistado! É que ele é É minha comadre! É, você não quer tanta coisa. Dá licença! Mostrado? Olha ali, comadre. Comadre. Olha ali, minha tia. Mostrado para ali. Ah, tudo direito, senhor. Ah, não se pode não está direito, graças a Deus. Graças a Deus. Compadre, Compadre vai gruber de um trão regular, mas só também. Maria gasta? Maria vai apanhar, mas sai dentro da tia. Bom, sem juranha da doce passar ali, vamos ali, um gato muito dura, porque tem um baita pandala. É, sim, uma. Tá. Ainda está cedo. Nada, está sério, comadre. Nossa senhora. Ai, Minha menininha agora, vou que chega pinta. Aí, eu vou que você vai já tá. Amanhã. Ei, minha madrinha está ali. Tá, vem por lá, tá. Minha madrinha era benção. Ei, Maria, Deus abençoe o livro de perigo. Ma, ma Maria, a boca ele é com você. Chega para dentro, toma benção. Como é que Ah, eu a disse assim, está bom. quem é preocupa? Que tá fascinada, não? Não, senhora, que ele é falta de educação. Toma benção mais perto. Minha Deus benção. abençoe o livro de perigo. Comadre, não está gravado, não. Comadre, vamos, o que que faz? A minha tá sendo madrinha também, mãe. Comadre, minha conta, você conta isso para mim. Cata entendinha. A minha coia Maria de nome que está. A minha Maria mo que está, comadre. A minha coia Maria tem barriga cheia, mama lá frente. Comadre, essa me manca rapar? Bom, se minha cara parar, minha rapara, porque Maria de nós que está direito. Comadre, canha faria bom que vontade de bel gosse de Agora, comadre, sigo, me jambei. Minha terá um compadre cumprimento. Não deixa eu comentar da comadre. Te outro dia. Tio outro dia, Deus não acompanha. Nha. Olha, gente, a me cursa aqui, comadre flan, forte que ficança. Pera, sigo, baja de Maria, mpapia com. Ma Maria, Maria Sandy, É com você, mamãe. Maria, já sabe de volta aqui, não. Que vai ter que andar, mamãe? Pamore, bu peito, já viranchei, bu barriga, já está lá adiante também. Mamãe, é que pensa logo maior. Pedro Simbrão, bom que sabe que vai te cuidar como se Pedro sabe me já passa, mãe. Mamãe, me acha um carinho pra papai. Panca flã papai. Mas menino, flã, você que tá fosse, bom menino de 14 anos. Pa onde que tá bem? Pouco sai uma praia que tá sucumbo. Mamãe, me acha um carinho pra papai. Futuro para mo, compadre, não, me di meu tá foi. Não tá foi. Quanto um tem Não dá mesmo? Ei, Deus ajuda. ajudava. Deus abençoe. Tá tudo direito? A horário da toca, moço. Eh, se toca? Come bem, você toca? Não pode tocar, mas toca. Tá toca, aquele lá tá toca, rapazinho. Tá toca sim. Pode, pode tocar na moia. Eh, ele que tipo vai, rapaz? Que que tipo música? Ah, que tipo música? Ele que se namora. Ele que se namora? Ele que tá vaiado, próprio. Vai, aquele que chama ele, compadre. Ah, compadre, nhaba ta odju. Mas goita, compadre. Compadre, e foi rapazinho com caixa de vinho. Cai esse anda com que nem cata cai, compadre. Nho, nho, pior, nho, coia. Nho, como que menina, que tem tem essa tá vindo negócio. Compadre, então sabe, no nosso tempo, caicinha nem na corda nunca talhava. Mas gosta de ter, não? Mas deixa estar. Mas, mas compadre, uma coisa agora. Aquele bairro agora é muito mareado. Compadre, Gosta de... nem que parte que mais gosta, cai. Que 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 que? Compadre, eu também me faço, compadre. A minha mãe falou assim, mas a escola não dava advogado. Espera assim, não sei chama Pedro. Ah, Pedro! É, quer canhar isso aqui? É com você, mulher! Bem-vinda para novidade, Pedro! Não tá mais gosto, não tá mais gosto! Compadre, minha mãe. Vai, então. Vamos, mulher, hora que foi liga para montar que com você. Ei, compadre, eu esqueci, mas eu louro, eu vou É, escuro, compadre. não esqueceu, ali logo, né, compadre? Ei, compadre. Compadre, não toma Então, mais. minha família comendo na casa, não é mantenha. E logo, vamos, mulher. A minha anda trabalhando reguinho, ali onde custa a casa? Então, tá bom. Ah, tá bom. Ali, entra aqui do reguinho ali, deve ser ali, compadre, empatando, só empatando trabalho. Compadre, que tem nada de cancão. E ele andou para minha mistura. Se a minha mistura agora, não tem nada, tia. Nossa. Olha, perto. Ah. Ya sabe. Antes de queima, bom. Se queima aquele ouro, não sei, mano. E aí, Mas água pra deixa. Pedro! Pedro, Maria! Alô, mulher! Você sabe Bianca, Bianca? Pedro, Maria! Coisa que Maria faz? Maria de nós afrontando! Coisa que Maria faz? Confirma a Maria na barca pior não ia matar Michel. Mas pior que aquele! Mas pior que aquele? Então, Maria, Maria, de Maria ia dar sinal de mulher dentro de casa. Sinal de mulher de dar tempo no mundo! Então, o que acontece? Pedro, Maria! Ô, diabo, para, o próprio. Coisa que acontece com Maria? Pedro, Maria! Sta prenha baliga la ta bai. É bo, e ta pega gosi. Undi ki Maria sta? Maria! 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 É kusé, papai? Ma Maria, não seka si, vira rostu. É ka si nada, papai. Ave Maria! Ma Maria, kusa ki fasau na bariga? É ka pedi simbron ki nbai ontonti. Pedi simbron? Pedi simbron? Ta subi bariga ka ta puxau mama pa frenti, Maria. Maria, konta verdadi. Bu fla tudu nome, Maria. É ka rapasinhu. Rapasinhu? Ki kasta rapasinhu es? É ka rapasinhu ntentadu. Oh diabu, su bai murde ku rapasinhu ntentadu ki ntentau. Bu ben tentan pa no ku po na kabesa, nha sai ta fora di nha kasa. Pedru, para su ko poi mi no parou asi tambi nau. Nhaba, kala boka po kasa frenti. Undi nha manduku? Oh diabu, nta matabu gosi li. Rapasinhu, ba, pa sai, pa sai, pa sai, pa sai di nha kasa, pa sai, pa sai, pa sai, pa sai. Pa sai mesmo! Satanás! Sa ta acelera dimas Pa karapati mariadu Ka ta da pa libra-s di sina Sa ta funciona rabés Sa ta acelera dimas Ka karapati mariadu Ka ta tapa libras di sina Es ka ten kel maturidadi Pa manobra so des manera Ses idadi ka ta pirmiti Gravidez prekosi dja toma Eh, abo Maria, kuzê ku ba ta txora? Rapazinha, ami é mesmu pundi bo pa bu toma konta mi. Eh, abo Maria, bu sta dodu? Pamodi nha mai dja odja-m, si xintidu dja konta-l. Raparan di pesa i kabesa, mi N ka ta sta la bati ki si. Maria, dexa seka, sakramentu mi ki ta da-bu. Manhan nha mai e ta ba la, e ta buska nha madrinha, e ta papia ku nha padrinhu, e ta djunta ku nha tia, e ta ba ku el. Ami N ta papia ku bu grandi, kasamentu mi ki ta da-bu. Sima kel-li ka bu ten kudadu, bu pode bai la na kasa, bu fla bu mai ku bu pai ma nha boita mi ki ta da. Ma mi é un fidju na nha grandi, ma nha grandi dja pode kasa-m. Pur kauza N ten 15 kuarta simentera, N ten dos junta boi, N ten 5 baka parida, nha pai ku kabalu na manjador, ku kana ta pila sen konbersu, trapitxa finkadu na Rubera Grandi. I bai bu fla bu pai ma é mi, rapasinhu ntentadu ki fla. Ma bai bu fla-l sima N fla-u. Nton N ta bai N ta fla-l. Maria, sima N fla-u. Maria, hum. Mestre di obra ka meste sabe Dja da koxi dja bua kutelu Bretxin-bretxis na txon ta sufri É disgrasa pa N ses Ka sai kuzê ki N ta fla sima mintira es fika dimás. Sa ta funciona na. É si, é si nhaba, si ki mundu sta. Bu sa ta xinti? Anos ku kel un mininu fémia la, pa rapasinhu dja panha dja dizorenta. É pa Deus djuda pa ka móre. N sta xintadu N ta pensa na el. Oxi é dia ki N ka ta durmi nun sonu. Maria, bo bu ka bai? Maria dentro nha casa outra vez? Oia ki minina, N ta dau dos soku di un bes, N ta rinkau tudu denti dentro dentro boka. Kusa ki ben buska? Abo é kel un ropa la, alo kol trankadu na bo. N ben da rekadu ki rapasinhu manda. Ma Pedru, dexa-m obi rekadu ki rapasinhu manda. Ki rekadu ki rapasinhu manda? Rapasinhu fla ma si boita é el ki ta da. Ah! Fla rapasinhu ma si boita é ka da. Alo tudu boitadu la. Ami uniku boita ki fika pa nau é pa nau ku po na kabesa, N ka kre matau. Sai pa fora nha kasa. Papai, é ka so kel-li nau. Ma, a kuza ki rapasinhu manda fla mas. Rapasinhu fla ma el é un fidju na si grandi, ma manhan mi a ta ben li ku si grandi. Mi ten 15 kuarta simentera, mi ten dos djunta boi, mi tene 5 baka parida ku kabalu gordu na manjador ta pila kana sen konbersu. Ku trapitxi finkadu na Ribera Grandi, ta kaba go e fla me é rapasinhu tentadu ki fla. Nada, rapasinhu é intentadu me. Pamodi se ka intentason, e ka ta manda-me kel rekadu la. Pedru obi li, midjor nu dexa-l durmi li ti manhan, nu ta odja kuzê ki nu ta fase. Bu atxa nton pa dexa-l li ti manhan, Nhaba? Ti manhan. Obi li, Maria, N ta dexa-u fika li. Mas fika ta sabe ma nha ki ta da sais óra di sedu, si algen ka ben da un satisfason, Gou ta bai a kamaliota ya obi Pa nha pasa pa kital Odja ma ka sta Pema galinha txora Isu ka sta bunitu ka sta bunitu ka sta bunitu Huh. Ô nha mãe, ami dja nfronta. Má para si, dja N sei ken ki ta disfronta-m des prubléma li. N ta ba la na nha padrinhu, nton ese ka ta djuda-m. Lamatinhu ta faze funku pe mora nel Ta karbata txon ta buska finason di tera Era rapaz di fora oi. Mas Panchote, abo pui u ka kume kel oro ki sta na panela mos? Papai ka, papai ka oro no, e e kokorot. Abo osi un kilo i era so kokorot, Panchote? E kokorot, bu kume un es kokorot. Abo un poku bu ta fasi si, bu ta subi ka muri, ten un res. Odi, nha ta ba rubera djo mori pa pa mende kel kabra li, porque ta pensadu kabra li ka ten nomi. Entra dentu panha faka no trazen. Bali, toma-m konta kas. Si algun algen ben li, bu fla-m ba rubera, pa spera-m. Eh, si gora i fiadu la ta ben, N ka meste bai. Sa spera. Boa tarde, padrinho. Boa tarde. Dá benção, padrinho. Deus abençoe o primo. Sim, padrinho. Padrinho, me me li para minha afronta, padrinho. Entra. Sim. Padrinho, a minha afronta, padrinho. Kuzê ki ten afrontadu? Padrinho, a minha brincadeira com o menino gente. Menino pai é prenha, padrinho. Prende? Sim. E, já pa quinta, queria ka comer comigo. A boa brincadeira com menino ninguém tá pro menino prende? Padrinho, prenha, padrinho. Ô, Bili, dja N obi nu novidadi la fundu baxu la, mu te kabesa rixu. Agora go, bo ki ya sabi, porque bo na brinkadera ku mininu di genti, mo ki mininu ta fika prende. Obi li rapasinhu, ami dja N sta mutu grandi gosi di poi un den kel prublema li. Odja, e mininu di kenha ki bu po prende? Padrinhu, e fidju di Pedru ku Nharu. Ave Maria! Sim, padrinhu. Abo ten koraji propi, rapasinhu. Padrinhu, mi mem, mi mem, mem flau pa djuda-m pidi Simon na kasamentu, padrinhu. Rapasinhu, obi li. Ami N ta odja Pedru ta ben, N ta pasa pa kel otu kaminhu, abo pa ba ta panha si mininu pikinoti pa bo prende. Ainda agora, bo ben pô konpromisu na mi pa N ba pidi noiba. Sô bo ki ta djuda-m, padrinhu, sô bo. Olha, rapasinhu, pa N fla-bu un kusa. Bo ki é buska bu prubléma, pamodi dja ten kanela. Nton bu sta dispostu pa bu sugura bu ku bu kanela pa bu sabe kuzê ku ta fase. Purkê mi, Pedru, sugundu N obi ki Anton ti atxa mon nas boka sertu, e kanela era na txon, dja kebra mon. Ami nha koitadu moli, kuma un omi ka ta kebra? Ma padrinhu, bu é nha padrinhu, padrinhu. N sama mi bu padrinhu, mas tanbê mi ka pô ben diskansa da mi, pamodi mi bu padrinhu. Mi bu padrinhu ka bu figera diskansa no. Obi li, debe ser bu ngana mininu di genti. Padrinhu, Por kazu ku kila é maior prublema, padrinhu. Ainda ben! Sim, padrinhu, N konta-l un monti mintira pa el fla se pai. Koma bo é disgrasadu, rapazinhu. Sim, padrinhu. Abo pa konta mininu di genti mintira, agora poi-m buska algen di diskansa riba del. Obi li, mi kasa Pedru, N ka bai, N ka fika bai. Pamo mi kasa Pedru, N ta odja korpu ta treme-m. Ki fala pa N txiga bera si kasa, pa N pe dentu si kasa. Obi li. Bo ki dja fase bus kuza, bo ki ta sumi di bo. Ki mintira bu konta mininu kenti? Padrinhu, ami N fla-l. Mantém 12 quarta sementeira, padrinho. Mantém 2 junta boi, mantém 5 vaca. Pa ora pa si, bo ka ten nen kóli pa pratu pa gatu kumi, inda ten 12 quarta sementeira, inda ku 5 vaka. Si ki N fla-l, padrinho, si ki N fla-l. Ma rapasinhu, rapasinhu, djobe kuzê ki bu sta ne, rapasinhu. Rapasinhu, mintira ka ta deba algen nunka. Djobe li, mi N sta ku 55 anu, mas ti oji N ka konta mintira. Purke mi é pobri, djobe nha kasa li, ma konfortadu. É mi ku nha kel un pantxoti la, ma nu ta manxi, nu kume nos aros seku, si paxi no midi ladu nu nhemi tambi, purke nu ka pode ba más di ki si. Abo pa konta mintira, mo ten 5 baka parida. Si ki N faze? Má bo, kuzê ki N ta faze, padrinhu? Kuzê ki bu ta faze? É bo ki faze. Komu dja bu kumesa, bo ki ta finda. Ta bon? Ami sima ta oiani, ku 55 anu. Mas ti oji N ka txiga ospital, purke N ka duense ti oji. Nen N ka ba porta di kumandu, purke konfuzon é ka ku mi. Agora bo kre pa N ba porta di kumandu? Purke si Pedru pega nha, el kebra nha, kuzê ki ta faze? Obi li. Nton, dizaraska. Oi, úniku kuza ki ta fla-u, sai nha kasa! Sai nha kasa! Ma bebe, antis di maná, bebe un labu, djobe un gasalhinhu di labu, mas kel-li é últimu bês. Anda, toma, kel-li ku ta bai, bu ta bebe agu tudu kaminhu, bu bebe agu, bu dizarasa. Fora, ta ba fora, purki mi no. Paxénxa, nha padrinhu ta ka ta si Ka pus ma manga prova Paxénxa ma babi ku nha pai. Ma kuzê? Abu sta tras di porta ta spera konversu di algen grandi. Oh rapasinhu, oia li ta la pankadu sedu pur manha. U koi ankori. Ai ki ki ki. Nha vizon kreba más lonji, ma nha xintidu sa preokupadu nes kanson kre mostra oji. Oi vida. Ta nada, ta nada. Dja N fla-u pa bu kuida di kel rapasinhu la. Yo gosi es sta na mundu, u ka sai undi ki es sta. Ha, bon. Moça, minha fidju é bem kiriadu, graças a Deus. Bon, nton, sta bon. Dipôs nu ka ta kexa. Otu ku txabet ka ten más funa na kroget fika N tras o ki N odja nha mora ta mole dizusperu ki N ka ta pode. Abo rapasinhu, abo ki ten rostu runhu sima buru ku dor na denti la na se kanadja, kuzê ki teneu? É kuzê? Ka bu fla ma algen dja dadji na bo? É ka na, é ka na brinka ku Maria, dja panha dja prenha. Modi? N ka ta kridita. Abo, pior é ka kila nau. Pior é ki si pai bota-l fora, dja manda konta si pai un monti mintira. Modi? Ka nhu preokupa, odja li, anho é omi, rapaz ka ten prublema na vida, anho nhu ka ta panha atrazu, ka nhu fadiga, pamodi timenti N sta ku vida ka ten ningen ki ta po mo na po, sima N fla-u. Izatamenti, nhu ben pa dentu li. Nton dja si mininu femia ta puxa-m na kabesa. Nton dja fika más kontenti. Pera Maria, ben li! Aba ku kenha ki u prende agora ki ki ti oxi ki inda esta 9 ora ka ben dan satisfason? Eh papai mi ka ten kulpa era pa sinhor ki fla mi sta ben li. Ah é? Nhaba! Pera si. Bu sabi un kusa? Nu ba la na kasa pa i rapasinhu, nu ba da-s no sabi nton se sta ben dan satisfason o no? Nu ta bai pa spensa no deba ka te pra ki. No nu bai. Pera si nton N ta sabi gosi nton si mi nha mininu fera ta fazedu na kabesa omi ki ten ki ta spera Anda. Abo rapaz nobu bu ta sinta na bu lugar Abo rapaz nobu bu ba djunta ku bandidu Bua kexa di mi na otoridadi Es mandan Kabu Verdi Bua fla ma mi é malkriadu No ta uza feramenta Sima bu ta obi Dizeju ka puder Das arma ki N ten Pas ma N ka ta uza Es junta na mes ravista Es ka atxa nada Pa nhos inte krimi na postu guarda Ka sabedu si N sta na stranjeru Ba N ten prosesu na N fala como ele é malcriado nka tenta. Gaetano! Gaetano! Ô Gaetano! Já responde! Nhu obi li Gaetano, nhu fika ta sabe ma nhu é ka parida. Fidju di nho panha nha mininu dja po prenha. I nho, nhu ka ten koraji di ba da un satisfason? Nhu obi li, N ka bai nen N ka fika bai. Djoli, já ki nhu ben ku kel atitudi la, N staba pa N baba somadu, ma dja N ka taba mas. I xa N konpu sta li pamodi kel-li ka ta da. Ai, si ki nhu ta fla? Esse propi ki pe fla pamodi ano nu ka mandei fasi. Tanésia, si ki nha ta fla? Nha ta fla si pamodi nha ka ten fidju femia. É kela. Modi? Si pa fla nha. Nha bu sabe un kusa? Si nu sabeba, nu ka ta binha. Era pa nu baba retu tribunal. Yoli, si nhu ta ba tribunal, nhu podi bai. Nha fidju ne menor, e ka ta ba kadia. Modi? Nton nhu goberna fidju matxu di nho? Pamodi ka nhu dexa txiga pertu nha fidju femia? Se txiga, nhu akrita ma N ta pasa na dibaxu na txon. Modi? Sima N fla. Nhaba, ka nha fla si, pamodi ki ta maradu é kabra, purtantu nha goberna kabra nha. Kusé? Nha ta txoma Maria di nho di kabra? Sin. Nho é di kel ki ka ta fika si. Nha, nha, nhaba, nhaba, ta fika mesmu. Del, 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 nhaba, nhaba, del. Ka nhu pomo, ka nhu pomo, ka nhu pomo. Ai, não, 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 nha txoma. Ei, ka, ka nhu pomo. Para, pô, senão nhu ta poi na problema. Nhaba, futi, futi, nhaba, futi, futi. Nho bini, N ka ta nho bu ka nha faka ba. Futi futi nhaba. Nhaba futi futi futi. Futi futi ba. Levanta. Levanta nhaba. Futi futi. Ka nhu txiga nhu ta poi na problema. Nhaba. Nhaba desa seka no bai. Desa Ka nhu txiga nhu ta poi na problema. No bai. Nho bini. Si mi briga, é mi ki ta briga ma ku nho. Pa mostra nho, ma mi tambi mi é malcriadu. Uni malcriason. Nho bia, nho bia. Yoli Pedro, nhu avansa pa omi sta preparadu pa nho. Bini. Ivan. N ka ta briga ku nho, pa un ben ku nha faka, mas nho bini. Nu ta bai mas ka nhu fika ta sabi ma nhos é di txon, nhos ta bori na txon. Nhos ka ten vergonha. Ka ten vergonha, sta pol é branku. N ta spera nhos otu dia na nha kasa. Nha compa bolou que panha saca pa não ba roubar a saca Casa de nho Sama Lope ba falar de tradição Nha compa bolou que panha saca pa não ba roubar a saca Casa de nha nasce golpe pa meter na finação Fla nha nasce nha resta Fla nha filho Deus criou Fla nha corpo more que está Fla nha fica será pa fla Nós que essa idade era para um banda que é nos verdade O nós que essa idade era para um banda que é nos verdade Nós que essa idade era para um banda que é nos verdade O nós que essa idade era para um banda que é nos verdade A nós que é filho africano Fenha nasce, fenha nasce, fenha nasce, fenha nasce, fenha nasce, fenha nasce, fenha nasce. Bom dia. Bom dia, nha ka sa ta obi? Eh, bom dia, nhu ka mesti grita, N ka surdu nau. Eh, Yama, ya bo odja, é aja ta obi ki ten razon. Hum, anho ka nha sama nos ku ta mesti ki es ta trata algen? Modi ki nu ta trata algen? Ô dona, ka nha ben ku es komérsiu fiadu li pa omi sta fartu di obi isu. Ah, nton pur isu ki nha sta fartu di obi isu, ki nhos devia midjoraba manera di trata algen. I nho fika ta sabe ma sirvisu di stadu é pa sirbi tudu mundu, é ka pa sirbi so nho nau. Nhu fla-m kuzê ki nhu ben faze pa ma N ka tene ténpu pa konbérsu txeu N tene algen na Facebook pa N responde. Na Face kuzê? Nu ben kunpra banana. Pi, dexa minina. N ka sabe si é ben trabadja ô si é ben pidi amor. Nu ben konsulta nos fidju. Nomi. Maria, da bu nomi. Maria do Livramento Semedo Veiga. Nomi di mai di pai. Nhaba, Simedu i. Fla, dja dja gosi bu ka sabe. Otu kusa bu sabe fasi, ma kel-li é na nomi di mai di pai ka sabe. Nhaba do Rosário, Simedu i Pedro Sebastião Vê. Hum. Idadi. 14 anu. Morada. Ribera Seka. Kuzê ku sta xinti? Prenhamentu. Ku kel idadi li dja bu prenha? Ná, sta bunitu. Sima bu pai ramatxadu li, el ta tomaba más atenson ku bo. Pa ronpe ten so ku stranhu. Dja, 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 dja bo oia nhaba. Dja bo mo ke sa trata algen duenti? Dja bo mo ke sa trata algen duenti? Nhos xinta la nhos spera dotor ta txoma nhos. Sa ta funciona la vez Sa ta acelera dimas Maria Veiga, É mi Ka ta tapa linhas di Maria pelos vistos sta grávida. Pur isu meu korpu nha ben djobe-l. Bon, sima nhos sabe, na idadi ki Maria tene, se gravidez é konsideradu di risku. Di risku modi, dotor? El ten várius risku ki pode afeta-l a el i se bebé. Riskus fíziku i psikulójiku. Risku fíziku, Maria inda ka sta priparada pa resebe un bebé. Se úteru é mutu pikinoti. Nton, Maria ta kóre risku di ten un partu primaturu, ô seja, ten un bebé antis di ténpu. Envês di Maria ten un partu normal, el pode kóre risku tanbê di fazedu un sezariana. En termus psikulójiku, Maria inda sta mutu kriansa sima N fla nhos. Dja kabésa pa skóla el pode tene, má dja é ka di mésmu manera. I en termus finanseru, Maria ka ta trabadja pamodi inda é un kriansa, é más dispéza pa nhos na kaza. Dja bo dja, dja bo dja, ma kunfia Deus ka ta leba-u nun kau. Maria, A nhos kantu nhos pensa na ten relason seksual pamodi ki nhos ka privini? Ô dotor, e kabesa na trosa. Nton nha atxa, nha, nha atxa tanbe ka privini. Nha ka privini ka di kontra, mo ka di deta i mo ke sta fasi. Nau, sinhor. N ka sa ta fala nho di kes tipu di privenson li. N sa ta fala nho na uzu di métus kontrasetivus, pur izénplu, uzu di kamizinha. Ah, kel-li própi ki N krê obiba. É kel-li própi, purki dipôs ki nho ben sai ku kes tipu di prevenson li, ki prenha nha toma mundu, é obi? Sinhor, N ka sa ta fla nho ma el ta rizolve tudu prubléma, má el ta djuda rizolve maior párti di prubléma. P, Dexa dotor konsulta mininu. Bu ka ta ntende nada di prenhamentu. Bu kustuma pren? Nha, ma dexa konversa pa nu ka ten prublema gosi li. É ku ke sta na papia? Sinhor, si nho ka kala boka, N ta pui nho la fora pa un ali ka pa ku dis, ka kau di diskuti. Nha ka ta pon nada pa nha sabi ma, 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 ma mininu, timenti ka ten 18 anu, tudu responsabilidadi é di pai. Sinhor, isu N sabi, mas ki ta manda li mi. Bon, nton dja N kala. Maria, bu sta ku kantu tempu di gravidez? N sta ku falta di 5 mes. Falta di 5 mes? Li nhos sabe konta kabesa mai ku matxu. Skola por el ka sabe, ma pa konta kantu tempu sta fla nhos sabe. Ka dja sai kantu tempu ke fasi? Bom, dja N odja, sta tudu dretu ku bo i ku bu bebé. N ta pasa-u riseita ku alguns vitamina pa bu toma. Alimenta dretu, nada di sforsu. Kualker kuza ki bu xinti mariadu, bu ben pa ospital, pamodi ospital é lugar di tratamentu. Sin, ta ben. Nton sta dretu. Nhos pode bai. Muito obrigada, doutora. Ti otu dia. Ti otu dia. Nton, doutora, nos entra nu bai. I nha, nha diskulpa-nu ku kel troka di konbersu, ma nha, nha, nha ta sabe ma, ma un pai nes situason li ta sta mutu ner, nervozu. Ka ten di ke. Nos di ospital dja nu sta obrigadu ku es situason li. Nton, sta bon. Nton, bon trabadju. Obrigadu. Odja mo ke sta. Não, ami nhu ba xinta. Toma ku kalsa sima nhu ta intende algun kuza di administrason públika, ami basta N sa ta ganha fin di mes. xinti Maria entra na tempu di pari Ti oxi inda Gentis ka ben dadu nenhun satisfason I dja N odja ma ke mantega ki nu tinha guardadu pa no sementia Nu ten ki ta guarda pa nen sirbi i Maria ki pari. Eh Pedro, dja bu odja ma é nos ki ten ki sirbi. Hum, kel-li ki é tristi. Pamodi mininus di gosi tambi, odja kel-li na ki stadu ki sta, é ka so kunfia desa ki ten idadi di prenha. Si go, paxénxa bo. Kel-li go é un grandi praga ki é tomadu na mundu. Uh, nha mãe! Uh, nha mãe! Nha ma? Obi mané ta padu ta ta buba la dentu la. Bai obi, bai obi. Bai obi entra na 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 tempu di pari. Maria, vai você. Sou dona Branca. Kasi. Pedro. Hã? Como eu tenho uma Francisca na como ela está na pari. Santa pari? Aí, ó. Ave Maria. Usa Maria. Era você. Vem, vem, vem. Ali dentro. Deus igual. Ba faxi na casa Francisca. O Febinho lhe faz para morrer essa pari. Santa pari. Santa pari, você vai, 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 vai. Quem chama Francisca, minha? Francisca, minha. Exatamente. Exatamente. Minha aqui, fica aqui. Ô Francisca, vem. Ô Francisca. Passa, Deus. Entra, entra, passa, entra, entra, entra. É bom, você vai, isso aí. Quer tentar na 4 minutos. Vá. Confiar. Não vai. Ui. Olha, vinda, força, força. Ô Francisca. Francisca, chega ali. Olha, Francisca. Eu não ganho. Aguenta, mulher. Aguenta. Aguenta, mulher. Ai, Nossa Senhora. Ah, tudo santo. Me ajuda. Macho fêmea! Ai, minha gente! Que bonito macho, minha gente! Que alegria! Que alegria, minha gente! Ô, Francisco! Não, eu vi, champanhe angusta. Deus que ajuda, eu não tinha na zona, como se nunca tinha na zona, eu não frontava. E eu também não ia tirar. Não, não, eu também não sou cozinha, se não tá grave, se não, se não tá grave, como. É, não. Francisco, eu vi pouco. Esse mesmo. É. Meu amigo, muito obrigado, muito obrigado. Eu fiquei contente. Dia que eu fosse parede, me arranja só pelocha. Exatamente. Então, obrigado, Francisco. Tchau, tchau. Ok. Que, que alegria para aquele, para aqueles homens ali. Nhaba! Chama aí, amiguinho! Vem aqui! Ai, neguinho, bonitinho, bonitinho! Olha, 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 bonitinho! Vai na casa do rapazinho! Do rapazinho! Mamaré tem um filho macho, já bom? Macho, senhor! Ah, que bom! Ah, vá, vá, vá! Ô Maria, agora que, que, que tipo de rapazinho Que Deus que eu pare, peguei, peguei, peguei eu? Que igual assim, né, papai? Não tem nada disso. Mas eu sei cheio de confiança. lá ta ben chamá fla papai. Rapazinho, olha rapazinho, lá ta bem. Rapazinho, vai tá ali o menino? Sim. Deixa ver. Não sabe se tem papai. Hoje não tá, hoje não tá falando outro crioulo. Deixa ver. Nhamba! Sai dali. Sai dali no, no como casa. Deixa ver. Deixa ver. Deixa ver. Deixa ver. Boas horas! Boas horas! Eh, Maria, vou gostar. Está direito. Nhara Mans. Deus ajuda. Nhara Mans. Deus lembrou de minha Eh, Maria, ali que você que entrou. Mamãe, pega a menina ali para poder trás. Naquele trago Eh, que tem problema. Aquele é um galo macho. Aquele mega garrafa de manteiga. Meio litro de gordura. Três, três, quatro docinho. Um lencinho pilota. E por último, 3 litros e meio de, de milho. Mas assim, agora que você está trazendo? Bate o meu gato. É, Maria, é que você sabe, a minha está ali. Ontem tarde quem tinha casa. Se mantinha a casa, minha mãe dá razão. Se mandar razão, mancha cedo, mentira na boa. E você sabe, mami carga na cabeça, nunca tapoi. De manhã, minha mãe também serviu. E para aquele, que eu tenho curado. Para morrer, manteiga também na garrafão, burro também de variante. De manhã, minha mãe também ali. Ô menino, rapazinho. Nunca quer papel com o banca natal. Mas presta atenção, bem prestado. Mas Maria, que tá comendo manteiga de gelado? Que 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 tá fazendo? Hã? Que que tá fazendo? Fica tá sabe? Mas Maria, eu tenho 8 dias que ia parar. E gastar mais de 8 litros de manteiga. É que aquela manteiga ia fazer manteiga, Maria, é Mas, mas homem, meu jovem dentro me tô, me que rapacinho despercebido. Capontaneiro, capontaneiro e não bate espinho. Não bate espinho antes de ter um problema. Maria, a minha mãe bom, o país está armário em par. Armário com você? Ô, menino, armário com você? Homem buwan ka tadamu na rosto, o pai mama criado que ma. Se o pai era eu mano, mano, não tá lá tchau, vou costa, eu. Homem, eu posso seria pai. Para nunca. Para nunca quê? Não sai da fora de casa. Não sai da fora de casa. Eh, já esqueci o próprio. Sim, mas esse pai. Bom, Maria, a minha começa vai morrer conversa e acaba. Tem autoria. Pê, ele trouxe coisa mais ou menos. Nhabo sabe um coisa? Rapacinho lá. Para além de inventário, é mentiroso. Então, já me trouxe coisa mais ou menos. Mais ou menos. Minha mulher não tem saia apertado. Que que você tem o que que tem no seu marido? É que a vergonha? É que a confiança? Mas para que que essa tapar? Para que que essa tapar? Você não pode cuidar dele? É só cansar aquele cão? E mãe, é para não aguentar. Maria já fosse já, é para não aguentar com os filhos fêmea que Deus dá. Não tá tchau com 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 o rapazinho, vou outra vez. Ah, rapariguinha, ah, rapariguinha, essa falta nem é tempo com essas caras. É que a música andava sempre. Mas isso que está bonito, que está bonito, que está bonito. Mas eu canto homem. Mamãe, eu e a menina mava te mole roupa lá, Rubera. Olha, vai descansar um pouco. Olha ali, toma cuidado com o pé dentro da água frio que tá barulho novo. Só caburura, você vê só com sereno. Coitado de Maria. Olha, se pé seco assim. Ya bega ya pare. A gente tá só tá dó de menino, de criança, de gosto que só tá tem filho de qualquer idade. Maria pode com o menino. É ka pode, nós que pastriba com ele. Mãe com pai que passa, mãe. Menino em vez de pegar na cadeia, não pastriba, brinca com boneca, só tá brinca só com homem que se deve brincar. Não, mas o problema é que ele não tá falando com você. Muitas das vezes culpa é que é de família, é que é de escola, é que... Quer saber de onde que culpa está? Amor, é um curso aqui hoje não tá falando, eu tenho mal informação, mas só sabe que eu quero mais papel. Em vez de pensar nesse futuro, pensa tudo primeiro. Esta pensa na confiança. Tempo fosse confiança, cata passa. Cata passa. Eu tenho que estudar, eu já vi o futuro, pega o pôr dentro do o fosse menino, se eu tenho que da menina. Agora o menino de 14 anos, o pai, a mãe, mãe coitado, outro patrão rena berrama, papai balei de pôr na cabeça. Ali não é para não se preocupar, é para não dar Maria com o menino que está comigo. E outro nem tem dinheiro com remédio. Contra a se doença. Ô, menino, agora não tá falando. Isso não tem que estar de olho. Amor, é preciso um estudo, Job. E que também, muitas das vezes, alguém que você consegue fazer papel que está desempenha na sociedade. Custas por vezes está sendo mais explicado. Informação, você está passando mareado. Alguém que você está dizendo que eu estou perto. Já, vou pedir. Eu vou pedir a Deus para ajudar no mundo. Informação sagrada. Falta com cada quem entende informação de si maneira. Pode botar uma maneira, bota fazer de que não. A única coisa que faz tanto é para não flenhar Deus, que é para ajudar, que é para ajudar tudo filho parida, que é para ajudar tudo no mundo, para morrer. Nhaba, usa que está bonito, que está bonito, que está bonito. Tem maturidade pa manobra Ei, levanta da ali mal. Não sei nada não estou. Faz. Ah, se tinha mamãe tá ensinando a mim quando ela tinha roupa com manja com vidro de jaca. Aí eu fiquei. Porque tinha mãe tá ensinando a mim, aí minha cabeça já vai. Aí eu tinha tá grande que não contava para trás. Pa combate com esse temporal Marcação Bom dia. Bom dia. Eh, Maria. Maria, eu não casar meu direito e eu vou batia. Você é alguém para ir na tem que estar casada direito para pagar a fria. Que agora cinema, tem que bater, quem que tem batinho? Por isso que eu jovem não gosto de eu sou doente. Eu só com o corpo direito. Tento flor de ses mocidade Não te prenha, mas te parida Ui! Aí aquele que que menino que era com pedra, como já ragado de vestir a me farira novo. Ei, rapazinho, de ver é bom. Maria, Maria, bu juiz orelha, cabu emenda. Ei, rapazinho, rapazinho de ver é bom. Rapazinho, botando banco de animal, botando coração de pedra. Rapazinho, me caiu matar mais do que si. Minha pai já se pensar mesmo, minha mãe já comprou para que Rapazinho, boi desgraciado, boi criminoso. Maria, Maria, não tem conversa, não conversa. so mufinu ka bu fla-m. Fidju matxu, mi ku bo ki ten el. É nha fidju, mi ki ta kria-l. Mi nha fidju, mi ki ta da kumida. Hum! Rapasinhu, N ta kexa di bo, N ta pô-u la na tribunal. Pamodi mi N ka donu, N ka diskudadu. Dja-u pô-m ku sinal di pé sai kabésa. Dja bu larga-m riba mundu pa N sufri txeu. Má, N ten fé na Banderu Jizus Kristu ki ta da-m konfortamentu, ki ta da-m bon kaminhu, ki mi ómi N ka meste más. Rapasinhu, bo é disgrasiadu, bo é kriminozu. Dja bu farta-m ómi, dja bu farta-m ómi, dja bu farta-m ómi. Rapazinho ka bu tenta Rapazinho. Traze-m agu pa pô na leti li. Awa ki leti la ya sai mantega. Ê Maria, bo kantanu ku te. Ami ta mininu di 14 anu. Ê Maria, bo ku 14, mi ku 15, faze kan. 14, mi ku 15, faze konta kantu ki dja bai. Eu nau, ami sta mutu pikinoti, si nha mai sabe, ta da-m na pe. Pera si Maria, N sa diskunfia di bo, abo tene korpu mutu trambadu. Mama nha dexa di seka minha, N ten alon konkulan. An pirsisa ke ten konkulan. Bom, su ka tene nada, diskulpan. Ka tene nada, amor. Diskulpan. Pa na atrapalha. Bu sabe so ma N sa diskunfiadu bo. Ka tene mutu korpu lan kan ka. Oh, oh. Nhara toma kudadu mininu femia, pamodi mininu femia ka ta dadu nen un xansi di xansi. Mininu femia ka ta dadu nen un xansi di xansi, xansi di xansi. Ka sta bunitu, ka sta bunitu, ka sta bunitu. Ka sta bunitu, ka sta bunitu, ka sta bunitu. Mo ki N ka ta toma, mo ki N ka ta toma, Se fasedu pa ta toma, si ka kedu pa toma, é so pa ka fasedu. Ka nho atxa manda nho na kaneka di luminha, pamodi mudjer ka ta krê bebe mesmu kaneka di vidru lugar. Oh, kumpadri, kela ka problema na mi ku nho. Nho ta lastura. Ah, ken ta leba, N ta leba, N ta leba. Nho toma ku ki toma. Kumpadri, nho dan. Trimoli é fasedu pa ta toma. Ta bom, pa lanka ku kaneka bai ka traze. Pa grava é pa txera, é pa txera, é pa txera. Ah, tá bom. Tá bom, vai. A nho quase não saía tudo então, vai. Ah, grogo. Nho vem, nho vem. A nho queria que nho gata Tá aprende, tá. Ai, Maria. Credo. Não, isso. Ki bu adivinha-m ki bu barriga dja bai pa dianti, bu petu dja bira-m xeiu. Sim, ma é ka pedi sinbron ki bai anti. Pedi sinbron! Sa ta bai, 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 sa ta bai. Tudu malkriadu ku fla ma bu bai sim, ma bu fla-l sim. I dipôs, ma bai bu fla-l, bu fla, bu fla, bu bai. Fla-m si, bu ta bai, N ta fla-l, N ta fla sim, bai bu fla-l.